nostro Becca Ghinan direttamente fuori stadion Garmo Prospero di Dapa, non sbaglio, è partito da Dakota River Plate. Viene il nostro primintino Sting, presidente di Arubans Football Bond, signor Richard Dekoff. Buonanotte Richard, con te. Buonanotte Carmichael, buon besato. Per me è un sommo piacere per il tuo programma, di tua trasmissione. Cammino con mità, molto contento con quello che mi mira e promuovendo anche il football. Commentario non con la nostra haia, ma mi sa, fuori e contatto con il nostro team dell'esterior, mi sa con tremendo trasmissione e mi te chiede con nostra a trove, nostra brinda opportunità per tutti stanco da dentro exterior per non seguire vega na rua. Richard, vuoi messa in corto, so, ya Alvin come toce, non sono che vai drag arriba cosnan negativo di football, però un punto che trene che sa con AVB lo pack an e situazione di la noce e con l'IE lo tin un risultato per il pueblo di Aruba sa che il mensaje che AVB ti manda contro lo che tomo lugar la noce. Sì, Carmichael, mi chiede che algo con nos nos 20 nota cu, posso sa che nota e per me den ultimo semana nos mira cu cara viaja e violenza riba terreno ta tomando lugar. Bueno, è un procedura. De caso aquí personalmente mi me sta dato in conversation cu Refri. Tur costa bon con e. Expliqué tambe el proceso y el proceso ta lo siguiente. Después del incidente de ayer, el refri tengo entregado su reporte. De caso aquí estaba dando maltrato. Su persona me está acudiendo a dar un quejo. Me será by doctor también para portar un doctor's declaring. En el momento que nos recibí el reporte, nos recibí el doctor's declaring y vamos a denuncia. Directiva lo pasa esa que no vamos a decir lo cual que disponível arriba local que sucede, nós estamos passando para a Strafcomissi de AVB está um órgão independente, não vai tratar o caso e, nesse caso, aqui não escuta diferente, estão com por de um aporte para aportar três claridades em tudo o qual que sucede e depois já sei, não também com um conselho para para bestir, anterior bestir tem que tomar sua decisão. Lo cual como que necesita para nos dona cada que están que está envolvido para hacer un trabajo donan tiempo donan espacio también para por hacer mi otro trabajo para motivo que mi por imaginar mi mesco en el momento no aquí tengo un disgusto me comprende que era afinante también tengo un disgusto pero nos tengo tiene cabeza frío para motivo que nos no me se crea ni un problema adicional de un problema que estaba teniendo para motivo que si no se hace ahí que me no está dona atención una cosa tan negativo. Ela passa, é quando aqui está com o bono para evitar, para sobrar, já, bono sa antemano com que intenção o Rene está bem futebol. Pero sim, me te quere que dentro de pouco, nós lo sinta, junto com o departamento de refri, junto com o refri, para nós por toque, para arriba o assunto aqui e mira, com e que nós por fazer, me não te avisa que nós por evitar, pero toque, me te quere que conscientização, lo ve un rol hopi grande, pero es aquí conjuntamente con turistas que están envolvidos en fútbol, nos me está así. Es culpa no está cerca AVB, es culpa no está cerca de un gadona, es culpa no está cerca, está cerca nos tour, por motivo que nos tour está dando un granito. Y en el momento que algo así no sucede, está de lamentar, pero sobre, net en el momento no aquí, me te piso fútbol, está hallando su lugar back. Entonces, para hallar tipo de individuo así aquí, también pone un mancha. Pero a pesar de eso, no se dice, ok, no estás haciendo lo cual nos tengo así, dona espacio y en el momento que tengo una decisión, nos lo anuncia esa aquí. Bueno, Richard, seguro, me queda para comenzar. Nos dice que para nosotros, el capítulo es nuestro lugar. Para el team, me voy a pedir para así y detalle nan pues nos avisa también tanto Alvin a mi avisa nos ajismos lo que pasa y nos avisa nos pensamiento está también que tiene futuro gobierno ministerio nan comisión de subsidio nan junto con vosso me esté por poner un budget disponible que dentro del partido me esté por tener dos polis aquí den para poner e autoridad como esté nos nota nos no avisa para culpa ningún gente que no está tomando lugar. Non si dice sì, che un co come se tu un lugar per il futuro, solamente che sempre che va con un uniforme di polizia, bontà di arrivare ai playoff in cammino, non si dice onesto di sei. Corretto, Carmichael, mi chiede questo, non è un pensamento che non si dice bene con l'andilante, ma non si dice che
Nós também, seguro, seguro, nós lo, para 100% atrás de nós refrenam. Lamentável que tipo de coisa que sucede, pero nós temos devido atenção para nós por atacar o problema aqui e da maneira que eu vou mencionar, nós lo acercar a todos que envolvi para juntos nos ver de que forma nós por, em todo caso, quando visa, dona um vai visa conscientizar a comunidade, a futura é um gado na todos estão que forma parte de bonita jogo de futebol para nós por tratar de evitar isso aqui não para sobrar. De caso aqui, vai a agressão de refri, pero bem tá com de caso de la fama, botar aí um jogador com coach agredir outro. Que men agora, vamos visa cada de nós tá arriba su mês, que men lo cual nós tá citar nós tintura atenção, por certo, assunto de sucedido de la fama com estrela de categoria damas, já não são capazes aí, e comissão a escuta diferente. De estar com tal de envolver diretamente e dentro de pouco nos espera todo um conselho de Namparti. Seguro, Richard, me está dando para mim, nos vai o rato de Nguega, não vai um caminho, me sabe que botei um tique por lá, provar o rato, mas sobre a. Não esqueça um par e coco nos ajaçar de conferência, reunião na CONCACAF de Trinidad, que está bom para nós, televidente, não está, mas a amante de futebol, sabe o que está esperando nós, o que está nosso futuro com CONCACAF, com FIFA, com o Yudaruba. Não vai um caminho, você me tem que ir com um tique de emoção de futebol. Alguém diz para nós passar o rato arriba e duas alineações. Nós temos a Dakota, a Abdul Dengol, Mercera, Robert Trump, Rincón, Charles, Nicholson, Koch, Jr., nós temos a Daryl e Hodge. Mientras que o River Plate botem... Let me check. Thank you. Então, mientras tanto, o River Plate tem o Jean Trump em gol, corner, o tem Ramirez. Mensagem é fama que está. Bilsario. Paulina, Quant, Trump, Quant, Teixeira, Guerrero Cruz. Lo que está equipo Nanco Tribu Terreno. Va a dar en alto que están buscando equipo de cabeza para su portero Jean Trump que tiene caso 15 minutos. Ahora es comisado rato en el comisamiento de Vega Carmichael. De un punto como tres adelante Vega no promecaba. Entonces ahora tiene dos Vega Ribundía. Me estaba con el equipo no tenía oportunidad para subir vuelta hacia un específico warming up. No puede hacer algemene warming up para fuera de vuelta. Pero esperando para subir vuelta que están llega junga. Me te quiero trobe na mestre Hanya oportunidade para fazer específico warming up e assim na dos não por warm up opinionalmente para assim não começar Vega. Então ponto que eu tenho vai lá que para o seguinte campeonato, sai da minha opinião, a trobe, em vez de começar Vega 6 horas e meia, começar Vega 7 horas. Começar Vega 7 horas. Vega acaba 4 para 9. Bota todo o time não toca de 5 minutos de spelling, começar e outra vez não é bora de 5, não? Correto, correto. E nota, ainda que tem nada, um fim de semana. Correto, diz para não get in the, zeg maar, é parte de futebol, não? Para não warm up que é parte de futebol, para se ainda não poder entrar e ver o mais melhor possível. Bala daquele que não, caminha Mercera, tá vai flor, é feita, não tem nada. Refri. E Gai é um gado aí, me te dou nenhuma medalha, ué. É um gado de River Plate aí. Se boa que é repetição. Se boa que, se, me ensaio se não seria, mas boa que é repetição, bota o aco, dandosa bimbe bala. Então é um gado da cota cai, net e também, assim, e domínio de bala, atrapa riba sumam. Então ela espanta. Uaco. Não se boa que é repetição. Do uaco. Bala da bai. Depois já que também vai. Aí tá passando. Para começar, é tão forte se ela dá de pia para trás. Para ela cair, vai. Sim que pode ajudar, né? Ela vai vir e atrapalhar para sua mão. Então ela vai que. Para sua humildade. Ela para. Ela vriz. Claro, ela sentia atrapalhar. Pois ela quer segurar a vida, Floyd.
Ella es bonita de mucho nan, jugador nan, humilde e inocente. Sí. Cuáine te existí. Sí. No, correcto. Ah, mané, no se va a comenzar a ver que la cota sube de un pressing de Biari para River Plate. River Plate también hay jugado con una tira de Leuco, que está un buen tiro. Yeah. Y así se ve que está siguiendo con... back, mané, no se divisa. Va a dar la cabeza, va a dar más fuerte, pero saque de mano a favor del equipo de... Y Dakota. Mando un saludo a Ana Pontón, a Mari Carmen, Joshua, a Mayra Basantur. Feliz noche. Aquí está Diario TV para Tour Gente. Tour Party. Con la siguiente transmisión de cerca. Y thank you so much. Saludos para mi sobrino Darwin. ¿Cómo está? Santa abandona tío. Ni siquiera para mi tío con Bayo. Sobrino en Quito Juan. Sí, ¿no? Sí, sí, ahora llega en Holanda, yo. Yo. ¿Cuál es la palabra? Está? Gezin, verdwijn en vernietig. Ahora llega aquí en para Peñate. ¡Bonita! Está capping en back, pero está perre bala. Y no un stop más. Y más Peñate deja así, pero está teniendo un número de Jason de Dakota. Me ha dado su sopa, que por ahí bala, por toque el pie, y está creando otro vega. Ahora ya sabes, va a decir que Mercera, Mercera. Está toque de MMA, buscando compañero. Ahora está poniendo que nan. Va a decir que Nicholson, Nicholson. Nicholson está los un tiro para fuera. Al tipo para fuera. Ahí no se tiene que acostumbrar, tiene que construir un jugador aquí. Está bien, Carmichael. Cultura, training, consecuencia. Es un jugador que no se tiene que ir. Tiene que ir. Allá un rato en el parte en el organizatorio, Reinbert también es para que Ribe saque en Turi una dona que está. No, sí, Reinbert últimamente está haciendo un tremendo trabajo. Sí, sí. Seguro, seguro. Él sí, dice humo, es más también, ¿sabes? ¿Sí? Pero me dice que la vaya en la gama que es chip. Entonces, sí. Para te voy a sacar la banda. Te voy a un saque de mano por el equipo de River Plate. Al fin, pues, un cosimino, como le dice, si AFB lo tiene que traer arriba, je, me te quiere que un cotarrelo de FIFA en el examen, ¿no? Mene, de caso que va a estar arriba, pero es uniforme de Corá, pero el número preto no está reflejando un visto. No va que. Visto. Sí, entonces, sí. De caso que el número me seta blanco que está reflejado, como está guay que el número de un adón. No, seguro, seguro. Importante, ¿no? Seguro, seguro. Ya, de una vez que de FIFA o PBA, va a estar un match commissioner, para mí que juega. Está controlar el uniforme, va a ser ya, voldoet na, zeg maar, ture requisito nan, si nanta duidelijk per refri, pa tu dos team no team es un color, kenta na, kenta unga na kas, kenta unga fo, y así na pa no team nada, zeg maar, ku orunga do un refri dun un kaartje porta, e wa que di leu, es que bi algo robes libe formulario. Correcto. Pero me te comandé un coquín nan. El guy tiene un número 19 de Dakota y va a hacer el número 9. Es un adoy en un momento. Sabes que Carmichael aquí no está muy lejos para mi vaca. Esta es mi tabisado. So, ahora a mí no tiene número 19 que arriba. Está difícil así, Carmichael, me está contento de vaca. El refri starting. Back riba terreno, después con la lupa para un blessure en la surdía, muy importante. Y ahora me toca que toque riba veld. Está un tremendo corredor. Sí, sí. Y lastimamente no puedo practicar el deporte para walkie. Maneco es que era, pero está back riba terreno de veld. Pero toca que hasta correr un tiki manca, ¿no? Yeah. Adentro corri, y tiene surdía, me te quiere con otro full herstel ainda, pero su ambición para. El deporte está grande y así no va a que brinca para contribuir a nuestro fútbol. Bueno, se va a estar en un buen lugar aquí en Andy Corner. Ali. Ali Corner. Va a estar sacando de viaje, pero tiene un cabezazo. Va a llegar más de meme, otro cabezazo. Va a estar ojalá atrás, camina Nico Santos también, bonita, de meme. Pero va a estar rechazado, otra River Plate en contraataque. River Plate avanzando aquí en equipo de Playa Bota Cruz, bonita oportunidad. ¡Técnico! Posición adelantada. Posición adelantada, pero ¿de quién?
quem? Noutra posição de adelantado. Nunca me indo de posição de adelantado, meu amigo. Ai, Deus meu, vê-lo, vê-lo, vê-lo. Vai que, vai que. Aqui não, ah, ah. Olha bala sali. Sim, olha bala sali. Vai ver com Dick, vai ver. Sim, sim, sim. Sim, não, para que não. Me quer que não. Vai que. Já. Vai, vai, Dick, vai, Dick. Vamos, vai. Olha bala sali. Olha bala. Sim, então certo. E não levanta a bandeira ainda, correto. Aqui não, aqui não está offside. Por aí está offside, não? Não, aí não está offside. La magia que hacemos nosotros de televisión. Danke. Ah, pero trobe ya esta momento nan cubo tico y tu medición, segundo un stop. Sí, sí. Depende del ángulo que puedo parar, esta lastig para vos también. Sí, sí. Y un gato no a protestar, hopi. Sí. Dus nanta ve que te sigue como normal. Ah, así que lo reguena camina, ne calzando tome, ne calzando, avanzando el equipo de la costa, voy a poner que nan parique hot, pero estoy mal como ni mente, balda, voy para fuerte, pero saque de gol, en favor, equipo de River Plate. Vamos a ver que nano sin Trump, Conner, Ramírez, Belisario, Paulina, Juan, Trump, Juan, Teixeira. Ok. Me supone que Ramírez tenga dos aquí nano. Ali está escape bala durísimo de Meme. Bala está pasando bye, pero está ahora. Tiene aquí nano, pero tiene un rechace. Mal pía aquí nano. Al pie de number. Che siete di River Plate. Peterson. Nicholson, tapare bala. Vado a chasar, tapin back in anzi che number 6. Equipo di Dakota. Cota Marvin Cock. Marvin, però, otro richasse. Vado a dire más de Mbappé. Pa' quant. Calito, cota pone más na linea. Buscando compañero. E tapone qui nan pa' Teixeira. Vaga, tavoro, poni di lanti. Un via más quant. Ta' cabece na linea. Opportunità però buona che non di George da dalle bala e vada per la sacca di mamma arriva per ora sacca di Biaja buscando Calito però Nicholson porta bene tre c'è sempre forte per la volta sacca di mamma a favore equipo di River Plate Carmichael vede che va velocità di vega un tiki ma salto che sono con noi a vaga per me che sa qui da cota non arriva un hoco tempo River Plate tambe vada vaga e opportunità tanta bira minimale assina. Per un buon mega di football, sì. Tutto il team, tutto il team, un treinador che conosce il football di Afota, Abdullah Hunga, Afota, Gilberto Spataro, che anche ha trainato la selezione di Aruba in Holanda, e la coach in Holanda. Quindi, tutto il team è andato vanuit un opdracht, sì. E lo che mi è importante, mi ripeto cosa qui. Boto Wacto, tutto il team ha una formazione di Vega, ha un plan di Vega. Corretto. E sei esseita lo che mi ta bisa sempre una vez che un adorno non ta folge opdrag di un entrenador mi honso na burbiro. Ah claro, io vado a vacta me nanta hungry, nanta na subi ku respect pa no violencia, pero na outra respetar outra base di set pressing, pone pressione, outra puta pressione riba outro. Trovo bene, è parlava di antes che cocchi un wiggy home, e non avvisava che un wiggy tira l'altro come che tenia, avvisava che un wiggy home, che se abbiamo in fortaleza, a me tengo guanti in fortaleza e tamme, no? Claro, claro, tanto, claro. E se non significa che vai di scopimento, di nada, però, e ti avviso che si può una mandecca in come mi tamme, se un wiggy cubo, opportunità per chi può dire il Plate, opportunità, tiro, portero, tante se salva show! E vado a volare, c'è stato, e non ti chiamo, ma me me, opportunità per chi può dire il Plate. Refi da Frey, tiro libero, tiro libero, tiro libero. Un free kick, sì. È un free kick. Net per fuoco. Net per fuoco. Poi è un gatto, è buono anche, sì, no? Sì, sì. Oppi buono, ma così. Cruz, Leonard Cruz. E la laga, e George llega cerca. Va che la si? E la che George che cerca un toce bulle. Ribe messo felicità che la ding alla. Asi. Me da bisa ama creer foul pavo. Ya. Claro. Però sei di intelligenza. Asi bo va con refer play di biata ame maneku nan hanye bala nan gane bala di om sa kalena busca dip di bia e asi na nan ta hincando da cota tambe den problema. Un tiro libero che nan a favore equipo di Dakota.
agora por ninguém, de viaja, está saque de viaja que não para cock, avançando, buscando companheiro, está passando meio um dois, a volta ali na linha, buscando rincão, está por ninguém, de viaja, buscando Mercedes está por ninguém que não para rincão, é cruz, está bem, bata, tá em curva de ali, corre, vai para fora, pela tiro de esquina, a favor da equipe de Dakota. Ali corner, muito não de babo lanta babo de organização que na vai ano da cota depois não de lá vamos um back assim viu de lanta nossa organização back até aí é de trabalho difícil, pero agora que me sete aí para ajudar seu time até não correto cruze bala de alto bala tal hora vai bala tá saindo para fora ver o saque de mão vai passar a visão em Carmichael. Se Dins permitir-me, está bem, junga a bala, 30, banha, cambia o uniforme, back on the job. Yeah, yeah. Se aí está amor, para boa organização, pero claro. Hace turbo esforço, para botar bom. Se aí está coisa, exemplo, eu vou ter que elogiar, vou ter que dar um valor. Correto, para sobre a opinião, depois de ver que está bem caso chegar, sí. Não vai ir para o trabalho. Está bem, back, ele vai pedir trabalho. Bate a DMM, camina, bate a salva forte, vira saque de mão na favor do equipo de River Plate. Avisado, também saque bala. Bate a DMM, cabeçaço. Mancha, tá cabeça para forte, vira saque de mão na favor do equipo, um dia mais de River Plate. Todos os equipos jovens, dois equipos com dois, três veteranos de NG, pero dois equipos jovens com roupa e futuro. Seguro, nanta é futuro, não, o tabaco se não há um bom guia, nanta um golpe bom, da cota também, então ganha um tremendo, tem um tremendo ano aqui. Não, aí é a final de Copa Betico, e eu vou que mixar nanta de três lugares de nosso campeonato. Vai dar uma passar mal aqui, não, vai ter a... Trovo bem, não sei quem é o número 19 da Cota, arriba a minha camiseta, me empolha aí. Arriba a minha papel, me dá o número 19 da Cota. Então, 19 tem a camiseta Spitz, ok? Sim, correto. Vale da hora, põe de meme. Nickel Santa dominou mal, o refita feita, vou a seu favor. Vale da hora sacar de Bia, vai bala de que não de Bia, se quer Ramírez. Ramírez, tá põe bala na linha buscando o Peterson. Tá virando, tá põe back na Ramírez. River Plate, vale da hora que tá, para ter que cair de empia que não. De Belsário, que tá ali mais atrás buscando companheiro, tá buscando que não, tá põe aqui não para o porteiro Trump, que tá visando o gene. Ei, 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 bam back, bam lante, coi back. Não se pere, bala de meme, cava, bam lante, back. Bala sali. Não. Seu corpo está para fora, árbitro. A bala está para dentro do terreno. Pero, linesman, assistente da bicha, a bala está para fora. Saque de mão de viaja. Se Dave pode dar uma nossa mano, só desejaria estender a divisão de honor. O Pienta puntrando-nos. Tiro livre na favor do equipo de River Plate. Ali, Tascope, bala duríssimo. Bala do Bindi Memei. Bala do Oro Puni, bonita. Largo que não. Caminho estallando. Quanta baia. Está por cruzar, mas está vai virar. Tiro de esquina na favor do equipo de River Plate. Que está ponendo bom pressão a ribelinha. Teixeira. Está ali de Bia, que não, está põe para Cruz, Cruz está cabeçada, pero Koch está bem, está rechazando, vale, vale, vai para fora. River Plate poniendo, basta pressão, você não sabe? Sim, Britânia tem 25, Hércia também tem 25. Correto, pero Britânia falta um vega. Britânia falta um vega. Que bem, amanhã. Ai, amanhã! Agora, Mike, o que eu vou também, agora eu vou ver na Dakota. Dakota está com 10 jogadores. O Hopi Team está com 10 jogadores e um keeper. Eric Abdul sempre está betrekkend no spell, está saco sua defesa, está jala bem de lante, está do meio, sempre está anspelbar, está comunicando Hopi,
hopi hopi kusu kemele kusu hunga dona et mane elas mandi etim so se sei batava e vor del ku da kota tim ku ora botim un keeper kuta do mei sempre oportunidade tiro ai wa ke oportunidade aqui nan Dios mio ta kiko gurner ahasi tur tu lopinan tur tempo di mono pa avanzan ti ke masan to top lope balo lope bala da kota ya me refer play ta ya no oportunidade nan unilan kuna meta tira fo e dos ku Eric Abdul ta skapanan eta bira tiro libre na favor equipo de River Plate e essa aqui tá de 3 bia com da cota su linha defensiva tá falha e na passa vai por certo tanta falha e o bom tá meta com botava com River Plate de omsakeling ta busque dip de bia ta cota tá mal para e assim na terceira da cota de bia de problema sim. Bonita que na Rincón, Rincón. É que por ba, quem Jesus um jogador de River Plate e a outra para a bala, a outra que é na flor. A outra. Yeah, é um jogador. Sim, Carchi. Carchi para Nicholson. Ela levantou ele. E sim, última vez que também Gilberto Spataro também está com esta roupa contente com seu time não tão lo que ela pede seu time hasi, não a hasi. E me te quero como treinador assim, não vou estar roupa satisfeito. E para o Dibo Mestre também, para sobre o Pabulaga, um time assim, o que você quer para o Dibo Mestre ganha o grupo. O grupo você quer de bom. E se você logra sair, você pode fazer isso. Agora que Nicholson está como um carte, com um erro de rincão com o que passa a bala. Yeah, correto. Passou, vai quitar um dos. Vai a bala, você tem que conseguir um dos. Não, porque vai escanear e belinha, aí, para perder a bala, então para que ele dormir bom. E aceita a falta que você quer, um jogador na defensiva está assim. Correto. Então, está trazendo pressão back na organização. Yeah. River Plate. Tá cruce bala, tá cruce malo. Margin Cock, tá volta su sopra, tá opta pra scopi bala di bia, bala da caiao. Aue bala di aqui nasce com Nicholson. Nicholson, tá dali per un bia ma aspetta santa che bala. Però Nicholson tá che te bonita. Nicholson, e te pone che na pa Rincón, per ta bolle per di. Sei da tajale di me, bala ta vai, llega vo tranquilo. Un, dos, e River Plate toccando bala. Rafita Fly. Então você é drug de biá, arriba da cota, hein? Tá botando de biá, boi pressão, ganha bala, toca e da cota de biá, tá botando pressão back, pero reflete aqui, tá aí que não tá ocasionando free kick. Pero, a intensidade tá alta de vez, boi pressão, tu dois times que ganha bala o mais ligeiro possível. E esse aí tá sendo atrativo. É só um cota em condição. Tá bom, tá? Já, correto, correto. Mas vai pisa no último minuto. Vai pisa no último minuto na final. Pero tengo que ganar sin Carmichael Mawaku, full wega intensidad a que da alto. Sí, sí, sí. Fuera de Dakota, Mawaku. Y de River Plate también, más o menos. Mawaku, Mawaku, correcto. Mawaku, había pasado Nantine. Nantine, entonces. Bala de alto de MMA en el campo que Nanti, un cabezazo de margen, cock, rechazo que Nanti Alicorn. Bala te llega, camina Jesús Peñate, te domine. Esta queda con él, pero te perdió, voy bala ahora poniendo la línea. Te excede, te jale más MMA buscando compañero. Quant, quant, quant. Prepara tu ahora, ojalá más en la línea, más meme, camino, no se vistan el portero Trump, te dicen tranquilo, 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 tranquilo. Banca el meurato. Inteligentemente, veterano Jean Trump. Tascope, bala. Bala, te querido, camina, etiga de meme. Bala, te digo, vos, peñate, peñate. Peñate está avanzando, pe equipo de Dakota, está capa, está la más meme. Ahora está poniendo aquí una bonita buscando Ricky Hodge. Ricky, Ricky, Ricky. Está cruce, oportunidad, pero. Portero, está saliendo bom este né. Bom lugar aqui na de Ricky Hot, para estar com esta racismo mês livre para a bala. Lastimamente, não saquei esta links, na Forcei by Rex. Sim, não forcei ele, diz que não pode botar um bom cruce. Oportunidade, está bom, equipe de Dakota, está pondo aqui na. A outra bem rechaça aqui na. De um jogador, Paulina. Tamam de saque di mang na favor equipo di Dakota. Para de gase ka Hodge. La vida Floyd, tiro liber. Segumi. Se busco Jesus Nido, Carmaico Batavaco e bala. Bala, pero você que me da querer que la Floyd, que número Jesus Nido River,
Siccome la pone su mano sull'omba, yeah, siccome se la pone sull'omba è stata flaite, siccome passò e non ha flaite per me, ora che è tocca dal e piena dall'altro. Tiki ma dilanti che sei, tiki ma dilanti, tiki, guac, e non è una flaite, vai, e non è una flaite, guac, e non è una flaite. Sì, okay, dell'omba, corretto, sì. Corretto, un free kick, sì. È la flaite free kick, no? Sì, è man dell'omba, la free kick. Tiro! Una banda! Por poco da cotta da sorprendere. Turin, ora lo... Non fare un di free kick? Posso andare a fare un ricchi te biscop? Cosa più il lento che ti, però è vado a fare un balla e io ti ho detto Trump, George Trump, ti ha un caglion che ti ha passato la strada. Bala de en alto, que nande meme, camina no está yo un via más. Dakota, bala de que bau de meme, pero Paulino también está derecha, se durísimo delante. Bala de pica, camino está yendo. Eric Abdul, tranquilo. Esta tome, esta miradón. Está bonito para Walker Michael con un entrenador, está treinando set piece ni también. Sí. Con su team. So, va a estar jugada, getreinando, con Ricky Sá, duidelijk. Cuenten que pase bala pele y así na purba, tres sorpresa. Correcto. Para que equipe. Dakota, de en contraataque, vota. Peñate, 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 te crucé, pero... Vale, ahora lo hará de viaje en el camino, está yendo... un Adolfo Gutiérrez está poniendo más de meme. Va a decir que cuánto. Cuánto, bonita. El aguanté. El aguanté porque es un Adolfo de un upside, ¿no? Cruzo de un upside. Es un Adolfo que corre y no opta nada otro que me estrevante bala. Personal, si vos vas a tener repetición, es una infracción, pero menos aquí que era FIBA y Visa más. Marcha que no va a pasar, sabe que está un foul. Correcto. Bala de en alto, pero Abdul está saliendo bon, está tomando en su poder, está poniendo de viaje, no para Koch. Marcha, Koch. Marcha, está poniendo un bala bonito, aquí no buscando Peñate, Peñate está corriendo, pero está en Paulina arriba, pero el bala va a ir para fuera, pero un saque de gol en favor del equipo de River Plate. Ahora va a Marcha, Koch, corre, va a correr, arriba Marcial, papá, sí. Tata. Diferencia está con Marcha, un tique más fit con Marcial. Está viendo un saque de gol, aquí no anda en River Plate, allí corner, está bailando más, allí. Esta scoppia balla durissima dei meme. La trova Carmichael la ruba sopra. E cosa passa? Sì, sì. Nel caso che mi dica che Alita sia Ujian, per motivo Ujian ha un lesion e pia. E anche mi dica che Obi Bianca opta a Mihon a proteggere, no? No, sì, ma mi dica che se un equipo ha un lesion, bo mi senti un tweede keeper che lo prepara. Corretto. E dico, eta, passa occhi e cans per bollare Ali durante full vega, saccatore balla, se vuoi un 20 out ball. Ali tem que correr, fui ver que ia pensar que 20 abdal. Su é chance para enraia e blessura. Tá mais open, não? Tá beira grande, correto. E é chance que é aquele ato supieta pieta cansar. Assim, né? E tem que escopar um bala, você tem um bala duro, mas tem que escopar com turbo força para bobente bala aqui na adelante. Bala, tá agora já sabe que não, pero Robert se chega, tá ponendo bonita aqui na, tá buscando companheiro. E bala, chega a ser com Mercera, tá ponendo bala, pero eu não tenho tu dois, tanto... Ricky Hodge e Peñate pegar iba outro. A web a dizer que não se quer rincón. Esta sigue avançar. Esta põe bonita que não buscando um adorno número 19 que tem. Me importa quem está sobre arriba 19. Arriba. Blatia, aqui minutinho 19. A web porta Daryl Nelson. Aí vem. Está mira. Olor a Fernanda da posição de adelantar. Se Nanta da posição de adelantar, ele está da gol. Bala da querer bobo e não, mas é Ali. Está toquei na linha, buscando o companheiro. Rafa está precisando de nada, sigue. A voz sim, Rafa não. Sigue, Vega. Bala tem que ter meme bonita. Bom sliding, que não, Peñate, tarda. Peñate, mas era puxa a bala de um biarra para aqui, e não. Da conta se que tem ataque, sim. Bate, eu vou ser Peñate. A trobe. Tiro livre, por favor, no equipo. Sim, sim. Release bala, bota tempo para release.
já tinha tempo para release. Ah, Inan, mas era disto que para vai que aí tu passa dentro do lombo, Inan, mas era toquele. Inan, é fake, hein, mas é que lá, se fake, puxa de viaja. E um defensa para chegar, é um adomato. Não, você tem que vai vir a lomba, e aí para dois, três tapas. Então, esse aí sim me está gostando do que ele foi feito assim, Inan. Sim. Assim não tem nenhum que fala, tá? Maneira que é o número de referente, muito mais número quanto? 4. Maneira que aí é bala, é o aque, buraco, vum! É até rinquele. Entra, vai quita ali embaixo do show. Oportunidade, Margin Koch, Nicholson Paul, tá bem, Nicholson! Golaço. Gol! Nicholson Paul. Tremendo tiro. Te quiere un keeper profesional mes. Lo tiene dolor de cabeza con bala sina. Un buen bala tira, un bala duro tira a esquina. Te da el tubo también. Entonces está casi imposible para vos riche bala. Oh. Okay. Wow. Sí. Yo me llamo ti. Ainda querer com ni. Pois aqui para mim você pega 10 gols, papá. É 10 tubos, Miguel Man. Ni Casillas, e onde aqui para mim, meu amigo? Olha, é aqui para mim, você tem um monte de jale para o gol, diga aí. Sim. Tremendo gol. É porta um tática também, me querer comportar com o Piata usa. Busca um free kick, não? O antebala para não faule. Para assim não usa uma arma com o Piata. Um gajo tem um bom tiro. Vos sabes, antes pisando mi antigua sonda, mi peñate, no te tengo huega. ¿Quién es un jugador tanto? Ese te cayó un... Ricky Hodge. Mi tiempo va a quien es un jugador y tal. Danke. ¿Vos sabés que se está...? No, es de Dakota. Ahí va a ir para fuera, que no sabés que el número es 7, ¿no? Chichete di Dakota. Amita come dei cochi. E non banana totalmente Robeschi mi chiediva. Sì, sei ta confondino stambe Carmichael, sopra va che nan ribellista e numero 17 di Dakota ta riva banchi, però è da parecchio di Bafeld. È da parecchio di Bafeld. Vale, dice che non Ricky Hodge, perché un cabezazo. Está dominé, Ricky Hodge, está poniendo en antes, un otro cabezazo, pero un llanta sale y está todo muy tranquilo. Anyway. Sí, está Samir, no sé, pero... Ahí fue apelando con la duna, no, junto a Sirmi. Ahí fue formulario que está vio. El horario del formulario, 8:30. Pero vos te comentás que sí, que en la cuadra, sí. Sí, Sherman. Yo tengo de 8 horas. ¿Vos te comentás que me quemé? Ya. El número 19, me da igual que Kiriba, ¿no? Y el número 17 tampoco no parece Kiriba, ¿no? Afecta parecer el banco. Anyway. Para tomar el cabeza. Vai para fora, também dá saque de banda na favor da equipa de River Plate. Vai dar uma sacada de viaja. Vai dar em alto. Vai ver o que quantas assim. Normalmente, o Filho Mestre é ponente de Quebec, não? Sim. Ele jogou um corre 20. Eu tenho para saque. Bom, partido Dakota 1, River Plate 0. Vai dar em alto. Ricky Hodge. Também dá tiro livre na favor da equipa de Dakota. Um swag. Não estou protestando que não. Calito está bem.
A mí personal, qualche infracción y nada. Pero realmente está guay como infracción, tiene un tiro libre a favor del equipo de Dakota. Estaba Ricky Hodge. Y Nicholson. No, estaba ahí Nicholson Paul, que tiene un tremendo pitch y nada también. Nicholson también tiro. Mi amigo. Tremendo tiro, Robe. Y tiene un buen trap técnico. De diferentes maneras de scope también. Aquí que no me toca presa bala. Bala. Wakowski, mi amigo, es bala un tique. Ay, ay, ay. Tiro libre a favor, equipo. Alto ahora cabezada, que ni boca, menos evitando. Sherwin te corre, está toque que nada, buscando compañero. Un, dos, anda avanzado para esta pared bala. Ahí te queda con él, ahí te pone más adelante. La vuelta de Dakota avanzando, enviaba más. Nicholson Paul, te pone bonita aquí, avanzando. Nicholson Paul, esta pone. Pero el bala de Kerry Bow tiene un rechace. El bala está a esa vaina. Dakota de en contraataque. Cruce. El bala está tal de en curva. Esta vida tiro de esquina a favor del equipo de Dakota. Un ataque arriba. Felicidad. Hopi alto. Toque en arriba. Alto. Tunga donde aquí está corre Dakota. Entonces, Hopi va a jugar aquí. Anco, así no está. Creo oportunidad. Pero también tanta mandela corner. Agradeciendo a gente del team de Diario TV. La Unitour. Wandry Leo Antur, cabezazo, bala de pasabay. Marge está tal aquí, bala que en curva. Cabeza. Qué tiro, violento, de Marge Cock. Wow. Bien su cara. Sí. Ante el gallo, un bire, mire. Está un música picante. Sí, Tapa tam, lo makai banje gol bin tapa bawe. Itu poco awa. Itu poco awa frio. Bala den alto, cruce oportunidad. Bala den alto, enviamos clavo recto, pie alto, pie alto, pie alto. Esta mira tiro libre en favor equipo de River Plate. Alto e rapido fracto di piaja, e una dota a medida che ho tratto per piedi spensa, e vega da sigi. Alla den alto, vado ora a cabeza, e poi llega seca, per ben, e da sigi vai. Dale, va más MMA, esta sigue avanzada, esta sigue bye, pero es más de que ni va, pues se está a rechazar. Y así que Dakota me sirvieron, formación me sirvieron un poquito más compañerismo, ¿no? Me está sintiendo como, ¿qué queda? Skane, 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 entonces va a tener último, ¿quién te llega a ser el Midunit? No, claro, pero va a tres segundos de Dakota, mucho cerca de otra, defensa no para y no acaba. Un irá me hace un loop, axi para abrir, para crear buraco, para eso que tiene bala por dentro. O fácil su mes libre con él por recibir bala. Bueno, así que después de gol, Dakota me tomó dominio de juego, ¿no? Sí, sí. Prometo que River Plate tiene dominio, ahora que Dakota tiene dominio rato. Vamos a acabar que enviamos más bala, ahora toca que River, te pone de enviar que están buscando compañero. Pero Robert también. Se la saca man, a base de man. Refi to flight. Refi to flight, infracción a favor. Lo que le hace falta es la tira más atrás. Correcto. Si el jugador quiere que su más en aquí, anda tiene infracción. No, no. Y Ferdinand Robert, inteligente, veterano. Sí. Vené que la cinta más. El refrito vaya todo más que más rechazo de hombre. Sí. El refrito plate. Es la cinta medio más grande, se lo hombre que me la gana. Y suela aquí. Claro. Basta, miraron antes que nada. Bala de enjalto, bala de rechazar, cruz, está cabecé. George también está rechazé, bala de MMA, bala de cacoc, bala de rechazar, está querido Bómez.
La pone en la línea, si correcto, posición adelantada. Está bom, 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 posición adelantada. Sí, sí, ahora, KML, team de River Plate por base de Vel Chiquito, entonces sale que la torre defensa no está un Garibolini, da cota de su omsakling de Biata para buscar dipte, pero River Plate saca un gol de Dakota bom offside. Delantero de Dakota también se va, zeg maar, con la defensa está parada, pues sobre todo varias jugadas que acaban de tomar con la pasa de línea de defensa forbei y así na bo un godo dan di zeg maar volante no por release bala pabo y bueno tan ya bala si bo hay le mesta upside y de caso que bo vita a Kim Charles ahora que la coye bala la tire pero si era si la dice landa su cara si era fake coye bala vente otra banda full en línea defensiva de River Plate out ya yeah, correcto correcto eso nanga so, forma aquí nan yeah. Nada un espacio aquí nan correcto que men bande no cerca de nos Ricky Hotch está passando by. Oportunidade para Dakota. Ricky! Viaja mais e egoísmo de linha ofensiva de Dakota. Alvin, é gadoto para yeah. Memei guardando. Yeah, a outra River Plate em contra-ataque. Quanto outro gadoto mais batalha largo de um equipo de River Plate. Hopianha, bom e mal é a que dinam. Oportunidade, Calito. A outra põe back na linha. Cruz, Totumé. Cruz, pero bom sliding, estaba a tiro de esquina a favor del equipo de River Plate. Correcto, Caramayo, que River Plate de omschakeling de Bia busca un counter-attack. Lore bala, que nada contra interceptar bala y hasta si él es un corner. Lo cual te diré, Mercasi, es central de River Plate, la estatura no está muy alto. Dus het keer dat toch patras, dat met een bon keuze bij Hazi. Sobre is zo'n goede halte, goede kop doen en zijn namester bij die lantie bij kop. Porta al in die statura, maar je zou zeggen, het is een bon sistema. Het is een defensa difícil, man. Cabezazo, oportunidad, Cruz te domine, te pone back en alto, pero. Staat in posición adelantada, sí. Correcto. ¿Y cuándo está tratando, Sini? Sí. Foi hora que o primeiro viagem que ele me chegou, vai na posição adelantada. Epitaço final de primeiro 45 minutos. Partido. Dakota 1, River Plate 0. A nós vai virar o caso comercial do nosso Mimbeck. Nós temos conversado um dia mais com o presidente de AVB para nós ter o último detalhe de lo que te vai virar. O futuro de futebol urbano em Kiko, Turta e todo lugar. Vamos para o caso comercial já no nosso back. Solo hay símbolos de suma y resta. Sumas mis errores, resto tu bondad. Ay, ya no me duele más. Ya te logré olvidar. Lo que te quise tanto, tu recuerdo me hace mal. Dime que me amas, aunque sea mentira. No puedo negarte, los celos me están matando. Y dile en su cara que aún por mí suspiras. Me parte el alma, no Oye, me dio una fiebre el otro día por causa de tu amor, Cristiana. Que pa' parar enfermería sin yo tener seguro de cama. Y me inyectaron suero de
Il nostro becca qui direttamente fuori di Stadion Guillermo Trinidad. Mentre sono primi in Tiboso, il nostro vai back per non si conversare un rato con il presidente di Arubanza Football Bond, signor Dijkhoff. Siman atrás, botabato in riunione importante in Trinidad, con un luz positivo per l'orizzonte qui in Aruba. Contanos un tiki di riunione e costa un buon con la camminata pa Aruba, per lo che si tratta tanto con CACAF e FIFA. Bon, Carmichael, ti sento che bambisa, desde che il presidente nuovo di CONCACAF è Cinta, non stava da tenere l'onore di tenere Aruba. Ela mira de desarrollo nan que está tomando lugar, ela hay una presentación de todo el proyecto nan que no estaba da tinde pipeline, ela mira e localidad nan, ela mira intención a la waka vision ku Arubanza Football Bond team pa hay nan nos dilanti, ela hace compromiso de bambisa comprometer su mes también pa por duna nos sostén ku nos tabai team ester pa nos por dal estap nan ku nos que dal ku e futbol na Aruba. Un di su promesa nan que la hasi tawa tata ku na momento que la queda elegi como presidente di CONCACAF si eronyon tomo lugar bambisa 2 hor ya tari ya pa 4 hor la bisca mi di comi Richard e promekos ku nosto bai hasi ta nosto bai ku e congreso di CONCACAF nosto bai ku ne Aruba que men i ela cumpli pa sobra e promesi man di april di 4 di april pa 9 di april tabai ting un congreso di CONCACAF na Aruba, camina cu botebe haya 41 país representa pa 3 representante di cada federación di 41 ai. I bane di 6 mirano cu ta e congreso ta tomo lugar, no sta baitin congreso ta me di 6 a few cu ta Caribbean Football Union, cu ta meta consisti di 31 país di den Caribe, pero e notizia mas elentador cu ta baitin ta cu de un conversación cu presidente di FIFA, ela compromete su mes cu eta baita in Aruba presente durante la conferencia, pasina que también duna una presentación segura na parte del gobierno, camina con delinear idea nan e intención nan con nantin pa ku Aruba. Pa sobra manera nos menciona hopi viaja, nos tin bon contacto ku tanto con CACAF, pero también con FIFA, nantin tur e documento nan necesario de nan poder pa na wak ki direksyon nos tabai. Por ejemplo, un di proyecto nan ku nos nos ta trabajando ribeta e futbol damas. Nos tawa ta tin ay pasa un bambison campaña Women's Football ka kulmina den un Women's Expo grandísimo. Pero esa era no estaba ta posible que ture sostenan con nos recibir con CACAF. Esa está indicando también que nanta dispuesto para ayudarnos mirando e dirección nos tabai. Naturalmente el proceso aquí ta toma su tiempo para motivo que vamos a después que todo lo cual que pasa en FIFA, en CONCACAF y en CFU, nan habira hopi más cauteloso, lo cual ta trata parte financiero. Y esa es mi te quiero que ta bon pa sobra den Caribe. Pa sobra Carmichael, la ganó sincero, tiene hopi gente ta critica que tiene un manejo desastroso financieramente de AFB, pero mi quiero recordar a cada un que wak na momento que tin botin obligación que como federación pa por entre meser entregar accountants verklaring di turbo di bo jaarverslag. Mi me sebisa que 2012, 2013, 2014 y 2015 nos entrega tour documento na FIFA, el award aprobar, pa motivo que está a base de lo cual que voy a entregar, nanta aprobé y voy a seguir continuar de haya sostén financiero. Si está ahora tiene costa, que no está bon a tomar lugar, queremos, ni un gente no está tapa para ni un gente, por algo después lo cual que sucede en FIFA. Que me por mencionar, que nos tiene toda tranquilidad, pa motivo que cada florín que tanto FIFA con CACAF invertí en el país Aruba, me se va a responsabilizar. Y con esta va a responsabilizar, FIFA te manda su accountant para audit financiero. Nos mes, me se tiene un external auditor, de caso aquí está Plus Account, que está haciendo independientemente de nos. Y en el momento que turcos queda claro que el accountant han entregado en el relato, esa aquí está by FIFA, está by la CONCACAF, nanta repasé un viaje más y después nanta nanta aprobé. De caso que la WAR aprobar y esa está donando también que no está queda recibir el sostén.
Kuturi sa aquí, esta mandando señal, hopi positivo na FIFA y CONCACAF, ku awe mitabisa nos tahayando turi elogio ng Ferdinand y ku awe nos pabisa dentro de un par de semanas, nos lo baiting un congreso grandísimo na Aruba, meta algo hopi great, pa motivo ku esta duna, enkelek, bo federación, un señal ku botawar acepta, pa motivo ku si un federación no te cumple ku regla, no te cumple ku exigencia nan, ni FIFA ni CONCACAF nota ni tribi di pensa babai. Isso Aruba. Pa na sobra bin. Na no bin no mes. Na no. Pa sobra pa na no pa agora associar que men sa kita un indicación ku nos futbol ta paiendo dilanti, nos sa ku tin trabau nan grandi, tin hopi trabau inda pa hasi, pero nos ta den bon direction. Pues Richard, obi bia i me ye ki bisa ko obi bia, o sea, na Aruba nos tin un tendencia di come lubida. Afanto nos tin e orgullo ku nos un popi di otro despensa arriba error nan. Anto e koi nos tin ku stopi. E nota, não me uso a palavra de meu defunto velho e sempre me quero que a palavra é de meu velho Willie Becker, na minha vida. Eu noto vergonha para pedir despensa. Vergonha está como não pedir despensa, então depois gente é arriba. Sí. Essa é a vergonha. Correto. Então, de vida, nós todos cometemos erro. Nós todos temos uma maneira de pensar e nós todos temos caráter. Mas nós precisamos suficiente gente grande pa visa pues aquí como no recuerdo que sei, no recuerdo que sei, porta a botava que outro programa va que sina y no tiene un vergüenza para nos perseguir trata otro. Me nemo visa obia pesa Richard también trata un dinanco trata hopi contra riba hopi cos como va que AVB. Por a lo largo cubo to wak y bota visa epa wanta na pone atención en sei, na pone atención en sei, na comienza pone atención que na. Que me sei significa cu junto cosa un bobira mío. A otra que tiene team lantame pues obi bia fácil. Para nós, como diretiva de time, sinta que fonte, diz, ah, mas vem da sinal. Quanto reunião vai vai? Correto. Quanto reunião vai vai? A UBA vai algo do BES. Como membro vai vai, coi um e-mail, diz, você vai me ansar, boa noite, me quer a vossa atenção, ribunco como vai, cá vai na Vega, tá bom, você tem conta com ele, você tal, tal, tal. Se vai vir back, vai vai para ele, volve, manda um e-mail, outro bem. Coi um telefone, ei, me ansar, tem conta com tal, com, mas vai aqui, é perigoso. Botam beta parte de lo que ta formação de é diferença de deporte, tá? Então, aceita lo que caminha com os cinco bai aqui na Aruba e stop de menemita usar palavra, não saber de injan Aruba para injan Parawak para criticar. Sim, sí, caro Michael, me interessa, pero maneira nós mencionar, por exemplo, nós estamos base com projeto com projeto de club licensing, correcto. Pero é um projeto que da war imponi de arriba, desde caso aqui for de FIFA, nós temos obrigação para implementar. Recentemente na Costa Rica, estava a ter uma reunião com a minha é um responsável da AVB que está indo ao Flacle a visitar. Ela vem aqui com uma boa notícia, nesse sentido que nós temos que começar, vamos a implementar. Que men e comisión con nos cinco está trabajando arriba e parte aquí también me se ve hace su trabajo, pero ta cambio nan ku ta necesario, pero cambio nan ku ta touch e club nan. Pa sobra nel momento nan aquí na me se comienza carga na responsabilidad, mes cosco e nanta exigir de federación. Anto pa sobra a nos nel momento nan aquí agora obliga exigir pone exigencia na arriba mesa pa nos po cumplir con nan y agora ki esta va llega na e club nan. Nos tiene que ficar con 2018 e mestre está na vigor. Para não quebrar a palavra, Richard, você está em fase, tá? Você está por você em fase? Sim, está em fase para motivo que... Você me supõe que amanhã você não quer tampouco quebrar uma organização. Não. Mas o toque é necessário que tem tanto tempo para cumprir com ele. Correto, sim. Se não cumprir com ele, agora está chamando para o mês. Sim, o processo é catarra, porque você sabe que está um processo que vai iniciar vários anos para acabar. Pero tem hopi problema não solamente na Aruba, pero tem hopi problema runs mundialmente, den Caribe seguro. Nós ta undi é pouca organização nan kuta hopi leu kaba den implementação, paso alo menos nós tin 99% di e club nan kutin un licencia. Pero ta llega un momento ku e licencia aqui ta vai traja ku sistema di estrella, que men como organização, para cada coisa que botim, para cada coisa que cumpre, botar aí uma estrela. Mais estrela botim, mais alto, mais reconhecimento, mais ajudança botar aí. Que men, esta vai vir algo hopi profissional, para motivo que a maneira nossa a FIFA está exigindo, para sobre lo qual que nós está sendo por aqui, está obrigatório, está nós cinco sair for de uma organização voluntário, dentro de uma organização mais profissional.
culturen generan con botín mestier, por ejemplo, botín generan de oficina, botín técnico director, botín secretario general, botín marketing manager, botín financial manager, que men tur gener para hacer trabajo para interno, que men de dirección no está ahí, FIFA te pone fondos disponibles para cubrir cierta parte de salario de generan aquí, se está indicado que nos tengo para trabajar más profesional. Por ejemplo, ahora que no está acostumbrado, mal costumbre, por ejemplo, 7 horas de noche, 8 horas de noche, 7 horas de noche, nada dentro de oficina, no quiero poder traer un carnet. Pero ahora que poco a poco no está implementando horas de oficina, con procedura, para sobrar, se hay que evitar hope, discurso también, para sobrar, ahora que trata, bom, de cooperar con el club, ahora que tú está acá tranquilo, no tiene nada, pero en el momento que algo me se va a ir a ver, no está claro para buscar dedos que tú recibes. Entonces, dice, no está back, exigencia no está. Y mi me se dice que no está en buen camino de fútbol. Está bien adelante en el momento aquí, no se toma la vida. Over, mi me se dice que estaba algo que no está sin esperar para que qué dirección no está ahí, pero el club está muy contento. Cómo nos está andando con el IFIDA. De caso aquí, por ejemplo, Carmaica está algo que nos ha introducido aquí. De cierta categoría, ¿no? Si botinges dos equipos participando, es seis, ¿no? El mejor seis están abajo de Nampul, ante otros seis están que están bambisa de seis para just dos abajo de Nampul. Que me equipo trabaja, equipo no está bajo una huega, ¿no? Arriba en un nivel. Es mucho, ¿no? Es hora trabaja, tiene más placer y más huega. Pero no solamente seis, pero sobra. ¿Cuál es bueno? Ahora que hay mucho, ¿no? Que está junga. Por ejemplo, botas hay un resultado de 5-0. Es mucho que te tenta otro. Entonces, ahora voy a school, no te tentaba. Ah, voy a ver. Entonces, con que tiene efecto. Tiene efecto de jugador. Pero de manera que tiene más oportunidad para nos seguir informar. Por eso, te hope información tiene camino, Carmaica. Seguro, seguro, Richardo. Nos estamos pendientes, nos sinta un día para nos tres. Si fue un programa y pronto, arroba también va a que programa aquí que prácticamente debo producir para Urbanos de Fútbol Bond junto con Diario TV que llama para Foy Terreno. Bota vai essa ture que cito, ture lo que está tomando lugar, pero também gol! Gol de Dakota que não, mientras tanto que nós estamos conversando com o Richard, não por repetir esse aí, pero está bom para nós ver que pronto o programa ele está on. Alvin e Richard, danke por sobrar, em verdade, mais informação, nós estamos educando, nós sendo na mais melhor. Correto, danke Carmichael e tem outra oportunidade, trove. Thank you so much, presidente de Arubanza Football Bond, ai ai ai, River Plate! Borban. A permitir, una defensa permitió un gol dentro de la lomba, Alvin. Un buen bala para mí, yo estaba con la defensa, se marta lepia, un gol de la cota, corre bien y no, y la deposita de bala, claramente, de un gol. De repetición, me no sabe, más solo, poner para mi watch si un gol no está un step de upside. La repetición lo permite. Sí, más solo, sí. Entonces tanto, portero de Sali, tiene. Mientras tanto, partido de mira Dakota 2, River Plate 0. Ay, me quedo, River Plate un gano, ha comenzado bom, pero después de gol, me está volviendo bien, me está sintiendo con un. Ay, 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 Román. Hope you error, me está volviendo bien, asistente, ¿no? Sí, Carmichael, pero estaba aquí para mí a trobe bala nota upside si va a quedar en repetición, así que de repetición de... No, repetición. ¿Así que repetición? Sí, bala de alto, bala de chaque, ¿no? Camina a Kim Charles, a Tomé, Charles. La vuelta pone largo, que nada, pero esta... La oportunidad. Esta tira de manche portero. La cota de que va a buscar un modo de distancia a Vega, si él es 3-0. Refleto como se Vega, Opi bon Carmichael. Con chance está muerto con Ampora va arriba. No creo chance para mí está más muerto que Dakota. Pero hoy va a tomar con Dakota que no está por acaba que Vega. Sí. El comenzamiento de dos mitad. Sí, me quiere que Refleto me se bien un tranquilidad de medio campo. Un gene me se trae tranquilidad de medio campo. O sea, se está en una situación de momento aquí. Ah, pero tiene Sergio Frohlich arriba a banca y me quiere también un tremendo volante. Sí. Culo por subir,
Maar nee, wat heb je? Ze portaal tranquilisatie wega, like, bepaalde tempo bood die wega. Zo dat hij hoop je een minuut maas per honga. Maar wat is 50 minuten, maar 40 maas per bij. Correct. Dus 2-0 nota nada ina, een wega die Barcelona contra PSG. Amoester nos que turcos voor passa. Nee, een wega die voetbal. Dus me se diz que daarbij que era tranquilo. E proba herstel die bofout nang maas lia possível. Bozate ina me está buscando el número de acción de Dakota aquí. Se entra para el semi y un caminda. E porta é um jogador Néstor Daryl Alvin, para sobre outro gênero, em Boa Caribe, é Linha Chonque. Sei? Sim. Avô? Of Junior Charlon? Nelson? Sim, Daryl Nelson, também. Maior é o número da Robes que vi. Anyway, nada así nada de vega aquí. Vale, te pasa bonita que nada. Sí. Yo te comprendí que uno está en un formulario, es un original de AVBI. Ah. Y botaba que en otro bon llenar un adonan número 17 que para nosotros poner iba a banque, te comisar iba a vega. Te di waxi, te voy a controlar mes. Bueno, por así cambios, si me comandé, un poco de así cambios y pues esa que te copié no sin nada, ¿no? Ah, correcto. Pero a otro vez. Si nada se cambia, última hora ya tienen atonado una noz coco nada ya promé. Y ahora no se cuidaba, dame, ¿no? Yeah. Partido de dos para nada. Na favor equipo. Di Dakota. Deja promé tiempo. Gol ahora anotar para Nicholson Paul con tiro libre. Den el dos tiempo que no gol de Dakota ahora anotar para Daryl Nelson. Cruce el cabezazo bonita. Te rechazé, vale, volví a sacar la cota que nada camina. Cock tiene, cock. Rechace un día más. Vale, te voy a rechazar, te voy a picar, te voy a ir para fuerte. Mira, otro saque de mano a favor del equipo de Dakota. No se ve tanto, también un cambio para el equipo de River Plate. Vale, te voy a ir para fuerte. Mira, saque de mano a favor del equipo de River Plate. Guarda, vamos a sacar de viaje, nada, buscando Cruz, pero. Robert pone que nada, pero le afecta Freight en favor del equipo de Dakota. Es un dos cruces que así me es un fault, ¿no? Esta es saque man. Evita saque man, ¿eh? Estar en consecuente y basura. Sí. Está que da Freight, turbiaco. Sí. Ah, cortamos, no puse duro, pero va a poner man, ¿no? El man está claro. Dentro su lomba, esta va a Freight, esta infracción que te queda, ¿no? Mira, tiro libre. Antes de pisar la meta, Daryl Nelson meta. Sí, bueno, sí. Veremos pisa, ¿no? Nelson, la meta haciendo que están haciendo todo mi best. Mirando el correo, importa, va y con vacancia, entonces no afiame su chip. Ya me dio costumbre, ve a costumbre, cara, no, no, poco tiene los fútbol aquí. Está basta, anda. Lo está bonito en la final del partido, señor director Dave Lay of Wandry. Si nos pone standing arriba pantalla, oportunidad que nan Sherwin está tira la banda, la jugada bonita que nan, pero la banda a coquín. Hopi bom técnico, não, mas sim. Ele busca bala. E ele busca esquina bom, bom sim. E assim não me tira correct. Sim. Mas lastimamente a bala também na banda. Sim. E aí também que é da Bira Mihono. Sim. Começar a debutar. Sim. Sente-se um Yonko debutar. Sim. Começamento de campeonato, afiá. Lastre também aqui na Mawake. E foi agora lá vai de base splack. Ela queda. E Mawake, agora aqui tem um ador. Aqui me puxa. É um ador. Connor. O aquí que era Freight y ya, o sea, la pone su mano y su lomba. Yeah, entonces, estar en consecuente y Freight, antes de 6 minutos gusta. Sí. Pero Freight y banda, antes que nada, también mita Freight. Seguro. Va a decir que vos acá. Te voy a sacar de mano a favor del equipo de Dakota. Había un ador grande para arriba, para que atenta, tiene un güey.
¿Va qué? ¿Está por el flight? Trope. No tengo comán. No. ¿Va qué, man? Sí. Correctamente. Thank you. Ahí está. Le viene un tiro libre a favor del equipo de River Plate. Alicona. Tabaito me. Cabezazo. Balota ahora sacan la línea. Balota llega un día más. Oportunidad. Bon, slide en esquina. Le afecta a pisar lanta, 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 lanta. Sí, pues es slide en terrible bala. Un risico, sí, la tomó un risico. Sí. Pero la agarre bala. Sí, sí. Balota, mira, un saque de mano a favor del equipo. Ok. Ok, bala, sí. Bon, bala. Dakota está atacando un viaje más aquí, a favor. Prepara para ir para arriba, fuerte. Mira, saque de mano a favor del equipo de River Plate. Es un jugador, me meí de River Cadrienta. No sé si me va su nombre, Rasta. Ay, Dios mío. River Plate está avanzando. Va a ir a. Mira, saque de mano a favor del equipo de Dakota. Va a sacar de viaja. Este llega aquí en seca Cock. Cock. Va a llegar aquí nada. Hoy va a llegar tranquilo para aquí Charles. Va a quitar de viaja aquí en Andorri. Nicholson Paul. Esta pone bonita aquí en la línea buscando a Ricky Hodge. Pero va a ir para fuerte. Mira, saque de gol a favor del equipo de. A River Plate, saludo a Ana Julanda. Cabezazo, va de MMA. Es un adoime que tenga ni su nombre, la 30, pero. Cruz, te pone. Ten alto, Kinan. Robert está bem. Robert está jogando um tremendo Vega, Carmichael. Sim, sim. Esse cara que bateu a jogada. Sim, sim. Tem sua velocidade, está corta, está antecipando a jogada. Está jogando um tremendo Vega, a ver. Sim. Quem entra recebeu um golpe, sim, espero não ter nada erg. River Plate, número 8. Não, número 8 não. Quem é o jogador que não está? Tem um par de câmbio de alineação de River. É lastig tá, mas não para o aqui número bom, Carmichael. Correto. E a distância que nós está aqui. Distância que nós está. E é color de número que é uniforme. Correctamente. A oportunidade também mais para a equipe de Dakota. Vai, está saindo para fora, vira tiro de esquina. Ai, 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 meu amigo. Turcos no último momento a sair, para o play de boom. Aqui... ¿Va que no? El arriba en línea, le su pie, ¿va que? Cruce, oportunidad, otro detalle. Cruce está para el balde, vale, dígase que marcha, está tira, tipo for. Alla bosque tiro que bon, Carmichael. Sí, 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 sí. Baja, dos turgen, está feo en la posición. Él lo hace, dice, me está la que balde baja un tiki más opi. E assim não vão ter bala um pouquinho mais abaixo, a equipe não tem problema com a bala. Olha quantas copas bala adiante. Marge está bem, está em capia, bala está baixa para fora, está vira saque de banda. Lo que sim, me tenho visto como está custando um ticket de Dakota comparado com o que me está mirando para mim. Mas companheirismo, quando está pepa outro, apoiar outro. Antes você estava andando zunda, outro rápido, agora que você estava apoiando outro, ele passa, bambeg, inquinam, banginam. Antes aí também, agora com o treinador, está trazendo criativismo e positivismo para trazer o time como um time. Ah, claro, se, agora você tem frustração, você também um outro vega, você também um vega com tem estresse. Importante tá para o Lubi dar a jogada mal, o que passa mais lhe é possível e por baixo se ele, bom, motivava mais positivamente, assim na.
Sigur, sigur, si tu rinde SSA, bo të bo ekipo të funksiona hopi mas miu. Oportunidad për ekipo të River, e qenë stej, e qenë stej, oportunidad, bala të pasa! E ta bila sake di gol. Amadi, Morris, ok, Morris, Charudi, ja, Rudi, Charubi, Rubi, ah, ok. Charubi Morris, se hai detto un gadoco, ti è flacco. Ti abbiamo detto appunto un gadoco, non ti senti che capelli. Buono, è vecchia 12 euro per Dakota, però in realtà è vecchia porta, è scoreboard porta altro. Ambo sbanda da me, però refer play sicuro sicuro lo hanno notato. Si, si non smette Biden e per me 9 minuti, la cosa sincera di per me tempo, e 3 chance non... Ku e un gador nan di refer play Italia ku nan so adenta ten Abdul Khabiti no aprovechar iba Eric Abdul e diferencia te. Correcto. Y no nos tiku bisa tamen di dos mitad Dakota tambe aha ya su chance tan pa ampliar score. Sí. Pero ve que no me está 2-0 zo. Bala den alto aquí nan bala. No se evita un via más otro cabezazo. Bala ta vuelve rechazar de MMA. Pique, bala ta pica malo. A vos cuánta 13 salvación esta pone di via aquí nan la línea buscando Rovell per il ballo da me per fuori, per il sacco di mano a favore equipo di Dakota. Bata, e che non ha una linea, cammino evitando. E questa è la tiro libera a favore equipo di River Plate. No, sacco di mano. Bata, ora sacco di via. Este llega más en la línea, no está evitando Roberts. Esta scoppia bala. Sí, correctamente. Infracción arriba Calito Quant. Bala ahora saca de viaja. Bala ahora quita. 2-3, drivemento. Ahí arriba línea. Pero Cruz está quedando con ella. Voy bala ahora quita Ricky Hodge. Esta es la saca de mano a favor del equipo de River Plate. Bala ahora saca largo de viaja. Oportunidad. No está llegando Kinnan, pero... Está aquí corto mi lugar. Ey, ¿cómo estás haciendo cosas? Ey, va a dar una chance. ¡Oportunidad! ¡Na banda! Kinnan, ego de Dakota, me está dando un refer play de bala. Para esta que le dije. Casi no te dejen que su team tenga un problema. Casi te anota, ese refer play te anota un gol. Y si a bala me será cruzado, está gol, ¿no? Sí, correcto. Pues sí, una foto para su so. Sí, una foto de Dakota me será con... Vara, vara su team llega back. Coye bala la gay bau, canabai. Nadie me chico ni. Me que cortamos fútbol Aruba, fútbol Aruba. Su bingo, bingo, bingo. ¿Está qué día bingo está trobe, Dave? 29 de... April of March. La camisa. ¿Qué día bingo está? Ahora bueno, vino que tiene para desarrollo. Por mí, Biarden Historia en Aruba nos está entregando un balón de oro, zapato de oro. 29 de abril. Venimos a comprender también el glove. Glove de oro, guante de oro para mi hijo portero. Y. Te reconoce un keeper que menos goal. Gol en contra durante el campeonato. Correcto. Y por cierto, y te reconoce cierto jugador de categoría de Lifida. Ah, hobby bom, hobby bom. Tremendo. Tremendo, tremendo. Pa bien na futebol da rua, pa bien na Dave Cruz, Rainbow Brico, Guiomar, mi sobrinho, ela só mental também, ela baila gama. Mas seguro, não está sendo um tremendo trabalho, não tem é futebol de Aruba. Na coração. E a base desse aí, não está traindo hobby duro, pa por, sacmar, lanta e nível de futebol de Aruba, tem e mogelijkheid que não tem. Você sabe, se felicita, não sei se você, Alvincha, Nan prometida nan tambe, nan senhora, nan ku brother, gewoon sí. Weg. Ta biba ku nan den stadion ki. Hopi tempo. Tur wega boti un resultado, boti un potret, claro. Boti un... Nan, hopi en da comprende. Nan sae trabau tras di. Y nan ta siende ore ki voluntariamente, se non di nyun cas comercial ka sostenenan. Pero, veniamo a visa sempre cosbon ta progressa. Sicuro. Fe, amo visa na nostra chiede con fede, nos gran creador, cotinos quinan con salud e con perseveranza. Pronto, Diario TV Football Aruba, queremi. Ora
con il commerciante non comincia a mirare il valore di quello che sta tomando il luogo, non mi sta chiamando e non mi sta bene. Sicuro, sicuro, Carmichael. Non mi sta seguendo un buon lavoro, non give up, sigi. Portato a battere un momento non difficile, però non è un momento non, non surpassare e sigi che buon lavoro, sicuro, sicuro. Basta ora già sa, basta che canale linea, cammino se evitando che non... un gador bonita che non rincontra passabai. A voi tali amas me che non buscando cock bonita che non fa Charles. Tacco, sta toccando balle, balle che vuoi seccare Ricky Hodge. Ricky, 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 Ricky. Per tappare balla. Bonita. Si può buon Michael da cota di volante, sta controllando e vega. Non sta a fare altro più facile con il river plate. Sei hanno Daryl, Daryl, ta tocca balla che non è bonita, perché non Ricky Hodge. Ricky, ta cruce, balla ta passa durissimo. E ta vai te otro bando, ta sali pa fuori, ta bella sacca di man. Non sa bom bom, uno non ha donna ta parà, però ora non llega il linea di delantero e non river plate su difesa non ta bom parà, cu hobby biata intercetta e balla. Però da quota ta controllando e vega si di mezzo campo. Però vedi, Eric ta bene, ta pisa non trucchi bau. Se out balla ta molto na esquina di gol, che da trucchi bau. Ma leo vetta pa fuori di sicuro, ta casa na metà di metà veld, se non mi chiamano cu eta bira cesungo do, dobra river plate unga 10 con un keeper. Tiro! Portiere da Pompe, va fuori, ta bira tiro di schiena. Ai, si marge. Guarda che jugada qui. Guarda che. E la vai. Guarda Ricky. Tup. Si è la dislope. Passò la difesa, comincia a essere Ricky, ta farà tempo a otro bando. E erorna qui, e erorna qui, ta costavo, no? Ma tengo attento con un... Ma tu va tambi che un gado di Dakota da riconoscere con di lanti, non tiene un tiki problema. Dove sono stati comincia a tira? Corretto. Fuori due gebit. Correttamente. Sopranante dominando, fipa fuori due gebit, quarta è territorio di medio campo, no? Arriva preta, e ma bisa, no? Non ha cominciato un buon prezzi. Sì. Aspetta che gola cai, non medio... Comincia a perdere outro dinhe linha e bala daquele bal. Tiro! Gol! É de 12 de Nicholson Paul! Tremendo gol, tremendo gol. E aí que tá jogando um tremendo anoche, Awe. Tremendo, tremendo anha. Não ci sono. Diferente ver como o Mac Nicholson junga. E tá jogando um tremendo futebol. Portar muita falta, pero a muita pronosticar que tem hope chance de ganhar o balão de ouro e a Yagi. Você, a Bobi se Alvin para me avisar um pouco desde que Abdullah Bin e lá escreve um tiki arriba em linha volante ofensivo aí, passou como linha defensivo e lá produzir para a equipe de Dakota, ele ajuda na hope playoff, pero o que cambio de Abdullah terceiro é como um jogador um tiki mais ofensivo. Sí. Con está produciendo sí. Peor organización. Está ayudando defensivamente y ofensivamente. Ofensivamente, correcto. ¿Cuánto pulmón es Gai Team Inchá? Pero me tengo que ir a Fiami un de vez en cuando. Y ver que año pasado, pues, me tengo que ir a un comisamiento de campeonato, año pasado, la junga, o un parte de campeonato, la junga de volante, capa, pero esta batalla, hopi, cram na pia. Sí. Y. Pero é para o que me tem que ir lá trim, riba é condição aí de um volante e está dominando e hopi bom. E menos aqui que é o secreto. Pero el carácter también cambia a Hopi. Sí. Batawá, que está Hopi más calmo. Esta papi es Hopi más positivo sí. Que un gadón arriba terreno. Riparé. Sí. No se me siento honesto, riba con ahí. No, no correcto. Pero digo, va, es parte mental siempre. De fútbol tiene parte estrés. Porque me sé por minimalizar ese Hopi. Sí. Ese también de hora, pero tiene un buen forbereiding. Para que yo vea, para que como contrincante está junto, para que bom getrinto yo vea, para subir el field, hopi más calmo, para que como cosa no va a salir bom, etc. Ese ahí, como junto con la opdracht, para que jugada no va a salir, para minimalizar el estrés y frustración, para así no va a junto un mejor vea. Y ese ahí va a estar mirando también en Dakota. Bueno, se ve que Dakota, reba para ese cambio. ¿Quién es mucho hombre que está? River Plate. Que não botou vaca também com esse na trobe. Tá correndo em buraco, vira está ali delantero, tá sigi. É da vaca um é tá overlap, zeg maar, é defesa passa dentro na lomba para e por hanha bala. Amadi tá ya, Amadi 30, porque pode River Plate é um jogador mais está cabeça a Carchi Hill
I no sabete non c'è squadra di Dakota con Eroskin. Michal Eroskin tenente partito e abai Johnson Rincon. Nicholson, no, sta evitando Trump, sta ponendo in ampa bonita, Nicholson dalle atrasse, sta ponendo in ampa Ferdinand Roberts, che sta ponendo in bianca linea, buscando compagno, Baldo Guaro mal, ponendo in ampa Rimersera, o Baldo Guaro chita, perché stava arrivato tranquillo, ma se mi metto cammino con Hamadi, sta puscepre, o Abdul, la che sta lì, e sta bene, sacche di gol in favore equipo di Dakota. Mi chiedo un saluto a mio amico Marvic Bermudez, na casa. Entrenador di Britannia, qua mi ti chiede, analizzando i tosti in anchietà. Maian, che ti passa maian? Un saluto, Smarvik. Sei a Britannia maian, a noce, passetto da través di pantalla che, di Diario TV. Non lo vedrà, conjuntamente con Arubanzo Football Band, 85 anni. E è da confermarvi. Sì. Confirma congresso di CONCACAF e SIFI Unaruba. Di 4 per 9 di aprile, con presenza di presidente di FIFA. O por cierto, va a che advertenza che la manda Mr. Donald Trump? Si bontà cambia lei obbligatorio, visa America non vi impedì un mondial di football. Sì, no? Tienes razón. Passa ora, FIFA non mangi discriminare ningún paese, che mi dice, ah, perché así è, ora non vi impedì, non vi ponevo mes disponibile da un mondial di football. Passa ora, parce con America da un candidato non forte, junto con Canada, con México per 2026. Ah, sicuro. Merca su football dell'ultimo anno in Atlanta. Anta in copi più placa, sì. O più attenzione del football. Sicuro. Trajando stadion, o più equipo non tinku. Zegma, dove che l'Ikna da Atlanta, non messer upgrade in stadion anche. E tu un paese sicuro, nel 24 che ha battuto in mondiali, sì, sì, e per chi che vuoi no? Sì, e credimi, foralto non è aspettativa da grande per il stadion di Beckham, che tiene che da clacco su team in Miami, no? Yeah. Sì. Vuoi immaginare, Borumano, ora che team è da qua? Tanto, potente, ora potente, vuoi ganare, né? Come può essere un gardone in estrella, anche andando in fase in finale, però potete ganare, tanto il idolo non può essere. Corretto, e potete avere un team europeo, anche se potete avere un mercato nordamericano, potete avere un zoom, potete avere un classico di Real Madrid contro Barcellona, non so, ma il team non può essere una vorbereiding, non può essere anche contribuito anche a Lanta e futbol di Nord America e è fanatico non tame, per non gusto futbol un tiki ma sovi. Un cocktail e un carci gela che non? Marge cocktail e carci gela. Non sto vedendo a cambio, Ricky Hodge sta by. Tu mega cu bonova creki parece hopi e banda da drenta dos chance mi avake ha e kunaf quella forza vai riba su links per nasere lopi bon però è tutto un vega minimal di chiave e la pone basta pressione ribellione difensivo non te sei bocchiar no di un dopo tonga hala pone ancora hopi e desequilibranan e la se su trovo ave sicuro ti inviava come importante inviava un obdracco per tingo hasi trabau sin bala molta pressione passina bo team per gane bala per sopra te queda toch un team sport e il team è importante team è salire victorioso corretto non sto vedo Valentin tamme den wega e non sto vedo Almanzo Bundel un di basa un di prodotto non di Dakota mi tingo pisa di mucho amo che per sopra angelic ma macchemi na anya 2000 la bin felulano con su querido papà por cierto su querido papà opina non sa però ya yeah, è nota dedicata al football però è ta un youth specialist trainer e tin su papel di KNVB tata di Almanzo e l'aiuta Bill Snyder di Liga Juvenil di Dakota e del fide anya e Dakota bira campion menor e no, maggiore junior, tutte due equipe per il campione invicto. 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 Sì. Brian Lake, tabo ta goal getter di divisione junior, in maniera nada. Sì, no, Almanzo, tremendo. Almanzo, bundle tremendo, mucho amo che tutta. Tremendo, buon tiro. Abbin è prodotto, no? Abbin è una donna, anche bundle, abbin Cabrera.
Luguei. Luguei, abin Trump, abin diferente di Nan, sì. E un di Nan che cada biami, o anche una donna che subi mi coração, ta queda con un tristezza na je, con ta e jove Marvel, la clay, con... Sì. Pa un situazione, con a bai foi man, a weta di bon cama, però... Tava tremendo futbolista. Tremendo volante. Tremendo. E un jogador com qualidade e respeito. Claro. Que data em Young começou a subir. Neto subindo o class, ou faz subindo o class. Subindo. Ela é um jogador, me decore, Anha, aí, Didi Dirks. Didi Dirks estava e scouting pessoa em Patacota. Antes ela começou a scouting uma dona Young, né? Então me decore que ela manda pedir Brian, Abby e Marvin. Yeah. Para being joined, divisão mais alto e não há... Produzir me meio e veterano na tempo em Nigeria com Bero, Elvin Poppen, com Sigmar Valentin que ganha aqui. Oportunidade! Valentin! Vai dar na banda! Eu diria marcar também, Carmichael. É uma boa jogada aqui, não? Da cota, boa opening. É uma série cruel bala. Portar para a bola, para ela buscar esquina para riba. Correto. Aqui para vai para a bola. Correto. Buscar ele bom, pero net. Não. Eu queria marcar se Carmichael que é tempo na ia botava com no futebol de rua tem hopi mas rende aí de mais é data hunga correto papo como gaião bo zubi sim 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 tá hopi muito bom mestre quita posição de um com a hunga hopi aí não e não tá botar fácil correto por dentro treino não por dentro para quem pode rever para ter a chance foi também a tiro de esquina durante treino não botar aí a confrontação não com o mesmo jogador, mas o que era Abo Gaion também quita minha posição. É só não que eu insisti que da Baiguer está sendo por a logra, porque a minha cara, a mim, tempo a minha hunga mesmo, mas sinto arriba a banca, Carmichael, me mestrega trap G6 de um shuttle run. Para o que tem G8, para o que tem G8, o que tem um jogador mais young, está a chance, hope mais fácil para Zubi. E é tempo, né, cara, bom, Alvin, é tempo, não estou para mim, tem tanto... tanto time agora aqui com o Itorco, a AVB está permitindo se qualquer traz um estatuto de um outro para join. Agora, bom, tempo na RG está 41 a 2 a 30. Claro, nós estamos 30. 30, então tem daqui. Não com o que passa, por si um, aí a blessura, como aí um chance. É amigo, é por conta que tem sido de intervir para basta. Tiro! Por pouco está surpreender o porteiro Eric Tabdul. Ela busca um bom tiro. Bom buscar aqui, Nandi. Um pouquinho mais muito duro. Pero está bom buscar. Ela vai aqui para bom para fazer esse gol. A bala está bom se ela busca um redinho com gol. E tá outro tempo, não tem um RCA, um RCA. Tá batatim da cota, batatim estreia, Bubali que mesmo era manca produzir, família Trump, Escalona, Escalona, Ruiz. Ponemi, a minha cara, que tu viami da se jogando, meu amigo Michael Trump. Michael Trump tá raro, eu me disse. Si Lázaro Candal me será na Rauega, na Aruba, ora Bubali es un etapista. Trump. Todos son Trump. Está ahora teniendo de Vega, son tío Ruiz. Sí. No, sí, el tiempo y el nivel también de fútbol estaba tan alto. Botan a Jonathan Lake, Gregory Lake, Mark McKay. Es ahí, ¿sabes? No, el género, de antes comprar con vos y con tu respeto, mi querida. Antes el club no estaba produciendo talento, como estaba a mencionar nombre, con orgullo, sí. Porque va a estadio un que gallo un gá. Correcto. Pero ahora aquí, lamentablemente, no para malo, sí, pero sobre mi tiempo, vi que prensa también a un rol. Correcto. El tiempo no ya, botaba a un que en paz descanse, un Pedro Maduro, botaba a un que en paz descanse, un Yanchi Trump. Botava a tua menina Cross and Day com o Tei, botava a tua Gispe, ganha aqui com o Tasquibi, ora bolê se corante, botava e brinca para botar a meta de corante, claro, outro viagem. Claro, claro. Agora aqui, social media começar, me tenho que felicitar, futebol Aruba, venimos a pensar, tiro alto e para fora, me tenho que felicitar um Silver Cross and Day com o Night 7, Sport, botei um par mais, segundo mim, com o Taribe social media, pero não tenho que produzir mais. E agora aqui, ma comprende con mattutino diario su sezione di deporte dove viene massa involvita trobe e mi te chiede con una vez che comincia a sei
Bota vai Waco é um jogador que tem mais ânimo para fazer o que tem como. Não, seguro, seguro. Para seu nome, não? Para grande botar abrir corante. Para minha pro também, bom mês pro. Abrir corante, Waco, bom mês. É uma satisfação enorme. Seguro, seguro. Bom, nós estamos aí de câmbio. Aqui em Charles Tabay, para a equipe de Dakota. Tem outro câmbio que não. Não sei quem é 30. Tem oportunidade, bata passar bye, pero Eric Abdul Bonita com um bandi man. Que te vale ver a cabeça de Hamadi. Cona. Pero Nicholson Paul tá passa bye, um via mais da cota de contra-ataque. E tá pone Almanzo Bandel tá faye. Valentim tá tire suave de manje portero Trump. Sim, ela sente os hamstrings. Sim, ela sente. Um tremendo, Zahmar, já, yeah, jogada, aquela cor é duro. Sei pelo qual, como te disse, agora não é que você não joga volante, mas você sei, essa cor é roupa, tu não quer que gosta de cor, e não te escuta essa curva por tá, essa que era tudo tu o que tem, pero, pode ter algo que tem viaja, pode criar, é desgaste, que tu não vai verzir, que pode ter o pio a bola. A menos sabe se da conta tem mais câmbio. So, mas vai, ela saca a Bim Valentim de Uega. Adrenta Bundle, Adrenta Eroskin, Adrenta. É muito mais que acabei dentro da Quater. 25 câmbio, quase. E menos, tio, mas. Pero é um a 2 tei? Porque se come um a 2 e um tei, peça de 5 câmbio. Antes aí, é como? Agora que ganhar 3-0 na 80 e pico minutos, o ideal está com botar saque, vice. É importante para Nicholson vai treinar su pia, Zahmar, su espírito. Ele usa a hora de sprint, para que o papai aguenta mais, Zahmar, sprint durante a vegana, para que ele tire a roupa e sprint assim, para que su pia está boa. Para que ele coste kracht, para que su pia não está flaca, tem mais durloop espírito. Correto. Bom, nós estamos evitando Valentim, da cota um dia mais em contra-ataque. Valentim, está passando a bala, está seguindo. Tiro portero! O Jean Trump tá aqui, bom tiro, Guinan! Bonita, bom. A volta não se evitando, da cota um dia mais se cruze, pero tranquilo, Guinan, não se evitando. River Plate, Baldo Orchazá, Camila Morris, está dominé. A volta põe Guinan para Hamadi, Hamadi. Buscando companheiro, é gai que tem que prometendo, tem que prometendo, volta, tá batendo um gado que põe da cota sofre, meu amigo. Alvin, gai que é um huégano do outro mundo. Eroskin. Vale também a tiro livre na favor do equipo. Só quem está me dando tremendo, um gado sempre me dá. Agora me waka, tipo de um gado, um gotoscope duro também. Ah, minha mente está bem de biar, mas dois amigos de mim, Remy com Juni pequeno, brother. Remy está a falar. E Juni pequeno, sim, brother. É, nós estamos a usar o futebol de pista na escola de M. Remzal? Será puxei ele? Será puxei de biar, né? Tara, Bandel. Está ponendo bonita aqui não, prepara para essa baia. Hamadi, um dia mais. Hamadi, para vai para fora, está vira infração, correto, na favor de... Não, está Selgen, não, 30 vega. Está vira infração na favor da equipe de River Plate. Sim, nós estamos em Zaldin, Zem Zaldin, Piscina da Cota. Tem aqui, Jungen, que para gol. É, vai ser. Não, mas como tem de off-class mesmo, não que para de barreira com... Não, então, a baia assim, não é o que não se pede nada para ter, tem. Assim não é um favor. Ora você chegando cerca do Blas e Bal, coloquei. Isso, há seis bostas, você está arte arriba de. Seguro, seguro. Está penalti. Se está man, se está freio de man, se cometa penalti. Senhor diretor, nos vamos aqui, repetição, hein? Replay. Laga no suac. Laga no suac, laga no suac, laga no suac, laga no suac. Penalti. Está em área. Innecessário também. Pois é por a vida, seu corpo tranquilo, cabeça e bala tranquilo. É dor que portar, é tá parar para fora, o pia não tá para fora.
Y su manto Padín, Padín. La, sí, pero es bala, es contacto con Padín. Sí, pensé, ¿no? Está sí. Penalti ahora. Onde un tiro libre a favor equipo de River Plate, Hamadi. Estaba ahí Tomé. Está posicionándome ese tiro. Alto y papo. Saque de gol a favor equipo de Dakota. Y acabamos jugando 85 minutos y Beolochi. Es victoria aquí. Dakota también está llegando a 25 puntos. Y va a tener tres teams con 25 puntos. Correcto, Carmichael. Te divisa también con Hugh Homer, el jugador de RCA, Ale Aparicio. Correcto, también. Como tu mano Feyenoord. Sí, sí. Es un buen jugador, nos sentimos contentos, orgulloso. Es con el que está allá, me sentí bien, ¿sabes? Y ahora me está... Y danke Dios, no te va a ir mucho así, ¿sabes? Ahora que menos aquí está viviendo el proceso, si tengo que ir para comenzar la escuela y andar con 3 años. Correcto, porque tu edad young es mayor a maestro para vivir con él, porque seguro que puede transferir mucho a young, pero es mayor a estar dispuesto. Dispuesto para vivir con Holanda, entonces está full all out con él mucho, entonces se está muy bien. Me está apreciando y Dios me menciona, acompañando en el futuro, por algo para Ale, me está... Y para querida mamá, pero en sentido lo que me quemen, va con un me tiene sin un respeto para Ale, junga, lanta, viva, para su organización, va a estudiar, fo, pura para acá, para su escuela, claro. Para sí. Back, viva de su organización. Seguro, entonces, el tipo de dinero que tengo que dar estimando de organización, espero que nunca olvidar lo que el guy que hace para la organización, y no guardé, el fútbol de Aruba. También con el escuela de fútbol también. Aportar siempre lo que da aportar en el fútbol para sí. Engrandecer el fútbol de Nan y traer juventud. Correctamente. Sobre la opinión que piensa para mí es junga, pero traer mucho, sí. Ayude mucho. Tu nueva experiencia, esa es la opinión importante. Te di vista también que el año pasado el entrenador de Britannia, Marvin Kermudes, también estaba en el youth de Feyenoord. También estaba en el talento, Mark Mackay también estaba en Feyenoord. El motivo que apone con la maestra bien Rubabek. Pero para nada, para todos los que han experimentado lo que yo de Alex estaba ahí experimentando. O sea, tengo dos jugadores que te hablan de visa de Dakota que estaba teniendo posibilidad tan grande. Un está Tyson Cruz, que habla de comedy, que tiene un talento de sobra y de Dakota no por visado. ¡Wow! ¡Qué cabezazo que Jean acaba de mandar! Sí. Tiro de esquina. ¡Guaki! Él la busqué bon, ¿no? Correcto. Busqué bon. Tyson Cruz, pero Jonathan Lake, que estaba te sum sí. Más cerca de... Te hago mi entrevista, Jonathan, vamos, Jonathan, si va a quedar, vos... A mí está para 6-1, lo mismo sin talla, bom, mi amigo. De outra maneira, vou te dizer, cara, Michael, Jonathan Lake, um delantero, com a mamá que mei, orejanha e bala, promeco, e vai escorrer gol estadio Atlanta, cava. Sim, você não sabe. É tanto Atlanta, estadio, denso... Corri que bala para sobrar no saco e também depositar a bala de net. Se me mesmo que meia temporada com etapa de honra para RCA, eu estou dizendo incrível. O que é que está se dando treino com bala durante a vega? Um homem gol. Dia que eu debutei, agora no 24, no 25, quando eu comecei a debutar, o de Bill Snyder. Sim. Estou rindo e comecei a dizer, como Bill pode vir com o gai na cena Young? Young. Volta, menei para o meu passe. Jonah Bay. Me decorre com o que é bom, claro. Wander Grossas pula, cruza, Jerry Gumbero cruza a bala, John, pum! Correcto. Ni un reino, un papi ama. Correcto. Tu reino comienza a vincer a Dios. Lo que te dice Carmichael, seleccionan con nuestro vaca, que se seleccionan aquí de Aruba, estaba teniendo un Jonathan Lake, que gana en combinación que gana con también de Holanda y el talento aquí en Aruba. Sí, sí. Es lo que nos falta, Woki, un hombre gol delante. Sí, Aruba no ha producido un hombre hábil, talentoso, manejona. Portar é tei. Portar é tei. Portar é de bom. Correto. Para o nosso nível de scouting. Sim. Nós temos vai bem. Nós temos que ter. Seguro. Nós temos que ter. Pero, mas antes disso, não. Ora, Deus, do nabo, um dom, cora agradecer. Sim. Não, claro. Pero, em verdade, não tenho visto. O que está RCA, Dakota, Estrella, Bubali, e sim, passou bem, tem que me atrever a olvidar.
Joan San Nicolás, de Gloria of San Nicolás Junior, como que me ha producido un bon talento también, ¿no? Conozco más de Lubida. Para mí, creo que también está un par de talento tremendo. ¡Tiro! Al tipo fue. Y entre otros, en Santa Cruz, pero tiene un Sport Boys que está. Andate a mí. Check and Farm para otro equipo. Una dona, una cancel en estrella para Sport Boys y el talento yo anda. ¡Pum! Yeah. ¡Vaya, Gunan! Pero, me te vais a Alvin, el club license aquí, te va a poner con un nivel de talento para bom. Seguro, seguro. Of pa malo. Nos tico de un proceso tempo, sí, tur costa un proceso. Oportunidade, ay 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 ay, bende la queda para, pero bom aquí nan. Que un gato de Dakota. Un tremendo plano que futbol de Ruba, pero nos tico de nele tempo. Es un proceso, nos mester confiden, traja, drahbei y así na bota bai logra. No quiere que pasó pa bingo license de viaje cambio también. No. Pese a que el presidente dice, este es un proceso, pero el timna mester contribuir a che. Claro. Pues sobre, este es su consecuencia, nan, si no se aplique, es consecuencia de nos país. Seguro, seguro. Pues sobre, otra cuestión que está ABB que dice, hey, ban, group license. FIFA con CONCACAF está avisando, vos mester así. License, vos mester así. Seguro, seguro. Cruce Sejan. Ta pasa. Bom cruce. Para ahora es cap durísimo de alto. Ah, por cierto, me como de tricolor, otro jugador de tricolor, pero de dama se va a centrar otra meave. Na Dallas, Houston. Correcto. Me Henriquez. Sí, Henriquez. Melvian, mira que me dice nombre bom. Nos quiere decir tu clase de éxito. Éxito, sí. Está bueno también, ¿no? Para adelante, el fútbol y damas con Aruba. También lo mismo va a rolar. También está trabajando duro. Zegmar, para engrandecer. Tiene talento, man. Tiene talento, man. Román. O sea, me permití, Richard, que nos tome guac durante el calendario. Nos pasa un buen juego de damas para motivar damas, pero mi seguro, seguro, tiene seguro, damas seguro. Con hopi talento. Tiene hopi talento, pero va a que no se cubala, está increíble. El tiempo naya, botaba futbol, está un antebisa hopi viata, un esporte mucho hombre, pero el damas están también, está practicando el deporte hopi bon y aceita de dunan un cumplimiento, no sigue que buen trabajo. Ahí. Seguro, seguro. Mientras tanto, Danke, no estaba que standing arriba pantalla, Britannia en el primer lugar. Y de dos lugares también Dakota, que victoria aquí para Del Saldo. Correcto, pero estaba con RCA Mester gana mañana. Sí. El Mester busca un punto, si no, esta vaina de tres lugares y Dakota está vaina de dos lugares. Britannia, seguro, ya, tiene un mega menos. Entonces, si RCA toch gana, está vaina de 28 puntos, Britannia está vaina de dos y Dakota está vaina de 13 horas. Te, ahora aquí, David Abdul, de entrevista con nosotros, especie de Copa Betico, está cumpliendo con su palabra. Playoff tengo, pero está hora para Dakota, acaba si quiere un campeonato en el primer lugar. ¿Está bien eso con su step? Ah, seguro. Cuando va a tomar, es aquí ante el team que va a ir playoff. Y ahora aquí, que es derrota aquí, Nacional, está en el cuarto lugar, y River Plate está en el cinco lugar. Pero no te aviso, no, prometo que vega aquí, en otro update en el vega de estrella, o no tiene un vega menos. Sobre la nanta, meta de degradar las zonas después de 10 puntos a que se me nota era. Pero lo que estrella, no, según me está updating. No, so, Dakota tiene 3. Está update, está bom. Estrella va a ser un punto. Oh. No, sí, pasó Dakota, Britannia falta un vega. Sí, pero. Ajá, Dakota, de cómo Dakota tiene 3 vega, se me no acomodé. Ah, verdad. Salida de Young Aruba, ¿no? Ah, ok, sí. Salida de Young Aruba, correcto. Danke, Dave. Cuta Corriginos, que viene ahora en Britannia, un año mañana. Te queda falta un vega.
está atrás. Pues por mí que venga aquí, Estrella estaba en 8 puntos. Correctamente. Net na de 8 lugares ahora. Sí. Y Botovac. Un big win. Big win. Ganamento en 16, se me avisa. Y Botingo Wachau todo un team comienza con puntos en dos vueltas, sino, ¿no? Me sé cuánto venga más en tiempo va, pero at least no puedo salir de zona. Sí. Entonces, y Corabón, lo que está River Plate Nacional, me se tiene cuenta con Estrella, con el siguiente juego, ¿no? Pues no descuida, es gane aquí. Alto te enviaba, o sea, no te tiene cuenta de entrar en el último rato, ni está así más loco, ahora no te entra completo. Sí, sí, correcto. Pero también topa en Estrella que quiere demostrar un buen fútbol, te queda un contrincante facioso y es probable que llegue al playoff, aunque por tal MS no lo llega. Correcto. Pero no te va a llegar, gana por vega fácil para llegar. Bueno, Aruba, mi te quiere ocupar, no se trata más que un placer para sobre el partido. Para mi partido terminar a favor del equipo de Estrella con score de 2-0. Equipo de Estrella te gana equipo de Nacional 2-0. Y ahora aquí en el 2 Sueca, Dakota te gana River Plate 3-0. ¡Ay, mañana! Al vincha. Mañana, Carmichael, no estoy. ¿Qué hora es? Chetorja noche. RCA Britannia. Un clásico, Carmichael. Mi te clape, Carmichael te clape. Mi te quiere tu fanático de Aruba te clape Vega. Na Holanda acaba matende, con hopi gente ta. Matende mañana, también tiene un fiesta na Holanda. Un fiesta na Holanda, para nada que Vega. Nos quiere desear fanático de fútbol de Aruba. Viva un tremendo Vega, dos. Sí, sí, tremendo equipo número un con número dos. Sí. Clásico. Entonces, domingo a tarde, Bin Stadion. Llega, sinta de tribuna, apoyamos el club. Nada más dulce que vivo que emoción de fútbol. Si vos que te sentas en el estadio, porque vos que repetición vos por, vos te dices, click diariotv.tv, vos te waque, o vos te subir Facebook, vos te waque. Que men, nada no te estrobaba de bien estadio. Seguro, seguro, Carmichael. De mi banda, me quiero agradecer a vos, Carmichael. Diario TV e futebolaruba.com para mim a oportunidade que trouxe para assim, para comentar e vega, a me divertir de oportunidade aqui, mas já danke. Televidente não também, danke para sintonizar-nos e passe uma feliz noite. Igualmente, ao hincha de nome de gente do time, contra a Aue, Luigi, o alemão sabe do time, Andrés, Dom Andrés, el que sabe, lo sabe, Dom Andrés, e na outra banda nós estamos com Leo Hernández, que estava encarregado para mim, com o aspecto não técnico e general. Nós estamos com Wandry Wellman, está supervisando todo o aspecto não técnico de señal. E, naturalmente, Dave Frus, de Futebol Aruba, com a Cinto Aue como diretor técnico de Even. E, naturalmente, nós estamos agradecendo nosso sponsor principal, que está Aruba Summer Music Festival, e também Sandra's Garden, que te invitava a sentar na Howard, que é não tranquilo, de vento fresco que tinha aqui de Quaresma, mas está sendo tranquila na Sandra's Garden. E nos mantetinhos diários, com a Luna, hopi detalhe, hopi informação para o que está tomando lugar. Mientras tanto, Aruba, tem nome de Arubanza Football Bond, e nosso jefe general, Luis Miguel Manzuri, a servidora que nos avisava, te manhã à noite, Pachetoro, Regota, RCA Britânia. Números en tu cabeza.
relación que no da para más. Ahora solo hay símbolos de suma y resta. Sumas mis errores, resto tu bondad. Fiebre el otro día por causa de tu amor, cristiana, que pa' parar enfermería. Sin yo tener seguro de cama y me inyectaron suero de